Jüri Arrak on kunstnik, kes töötas oma loomingus varakult välja väga isikupärase kujundikeele, mille kõrval tuleb aga esile tõsta ka Arraku maalidele alati iseloomuliku huvitavat segu groteskist ja moraalist. Ka sellel maalil on selgelt näha võitlusest ja alistumisest sündiv pinge. Koletis on aheldatud, aga mitte veel taltsutatud. Võimalik, et motiivi tõlgendamisel on oluline vaadata teose valmimise aastat ning näha ka allegooriat nõukogude võimu alistamisele. Poliitilised alatoonid olid Arrakule olulised juba 1970. ja 80. aastatel, peegeldades päevakajalisi ühiskondlikke küsimusi sageli just läbi mütoloogia.